Cic well gan Archie Matthews fyny'r cae. Peniad lawr gan Kroll i Daly. Clayton Green i Nathan Wood. Wood yn y cwrt cosbi, arbediad gan Flint, ond mae fewn ar yr ail gynnig. Clayton Green sydd yno i roi pen y bont ar y blaen. Ac yn sydyn o un pen i'r llall. Pen y bont yn manteisio. Flint yn arbed ergyd gynta. Nathan Wood. Ond yna, Clayton Green yn y lle iawn i fanteisio. Pen y bont 1, Flint dim. Pen y bont yn cadw'r meddiant ac yn lledu'r chwarae. Chris Venables allan at Miles Davies. James Kroll lawr y dde rwan. Yn erbyn Isaac Lee. Croesiad isel Kroll mewn i'r canol. A mae'n cyrraedd. Nathan Wood. Ergyd Wood. Dros y trawst. Cyfle da yn fanna i Ben y Bont. Chris Venables sy'n aros am gymorth. Miles Davies yn ffordd dde. Ash Baker nôl tuag at Davies. Lle i Davies groesi at y postyn pella mae'n mynd a'r peniad lawr. Oddi ar y llinell yn y diwedd gan Jack Thorne. James Kroll gafodd ei ben i honna. Ac mi oedd o wedi curo'r golwr Jack Flint, mae'n debyg. Ond Thorne yn y lle iawn. 5 munud yn weddill o'r hanner cynta. Kane Owen ar gic gornel i Ben y Bont. Tuag at y postyn pella. Daly dal yno. Noah Daly yn cael ei groesiad i mewn. A'r peniad yn un isel! Ac i gefn y rhwyd gan James Kroll. A cydradd brif sgoriwr y gyngrair y tymor dwytha, James Kroll, yn rhwydo yn y gyngrair am y tro cynta y tymor yma i ddyblu mantais y tîm cartre. Chris Venables ar peniad lawr. Tuag at Noah Daly. Daly dal yno. Ergyd o bellter! Ac arbediad da gan Jack Flint. Noah Daly yn troi'n wych yn fanna a chael ergyd galed tuag at y gôl. Ond Flint yn ei wylio fo. Dwylo cadarn ganddo fo. Archie Matthews tuag at ymyl y cwrt cosbi. James Kroll sy'n yno i ben y bont. Miles Davies yn chwilio am le i groesi. Tuag at Daly mae'n mynd. Flint. Dal yno i ben y bont. Ergyd isel! Nathan Wood sy'n sleifio drwy'r dorf o chwaraewyr i'r gornel bella. Trydedd i ben y bont. Ac hyd yn oed mor gynnar â hyn yn yr ail hanner, ydy'r triphwynt yn saff i'r tîm cartre rwan. Canavan mlaen. Ben Wyn sydd efo fo. Ben Wyn yn dal i fynd. Ac yna, yn dangos gormod o'r bel, a mae yna gyfle yn fan hyn i Noah Daly. Mae o drwyddo. Rownd y golwr, mae'n bedwaredd i Ben y Bont. Ac o un pen y cae i'r llall, Daly sy'n cipio gôl arall i'r tîm cartre. Syth lawr canol y cae, a'r ymosodwr yn cadw ei ben o flaen y gôl. Pedwaredd gôl gynghrair iddo fo'r tymor yma. Nôl tuag at ymyl y cwrt cosbi. Kirchhoff yno, Daly. Dal yno i Svetkovic. Yn y cwrt cosbi. A'r croesiad, ond taro'r trawst. Dal yno i Kroll. Kirchhoff rhywsut ddim yn sgorio. Ac oddi ar y llinell i atal Nathan Wood. Sut yn y byd, nath honna ddim mynd mewn i Ben y Bont. Y chwaraewyr yn ciwio fyny i sgorio fanna. Ond y Flint rhywsut yn cadw'r bel allan o gefn y rwyd. Nathan Wood mewn i'r canol. Flint ddim yn cyrraedd na. Dal yn fyw. Ergyd isel yn cael ei rhwystro ar y postyn agosa. O, mae'n gwyro i mewn! A Noah Daly sy'n dathlu pumed i Ben y Bont. A Daly'n cael ei ail. A honna yn greulon i Jack Flint y golwr. Ond oedd o methu cyrraedd y bel yna wrth iddi ddisgyn mewn i gefn y rhwyd.